Campurkan wortel yang sudah diiris dan juga kol yang sudah diiris. Campurkan irisan daun bawang dan bakso. Campurkan tepung terigu 3 sendok makan. Tambahkan bumbu garam penyedap rasa merica bubuk. Aduk kembali hingga merata. Masukkan 3 butir telur. Aduk kembali hingga rata. Panaskan minyak goreng. Masukkan adonan ke dalam minyak goreng yang sudah panas. Ratakan adonan hingga merata. Diamkan hingga matang merata. Pembuatan saus pedas asam manis. Masukkan margarin. Masukkan bawang putih. Tumis hingga kecoklatan. Masukkan bawang bombay. Lalu tumis kembali. Masukkan saus tomat, saus cabai. Aduk kembali hingga merata. Tambahkan air secukupnya. Tambahkan sauri secukupnya. Aduk hingga mengental. Tuangkan saus di atas volume hai. Selesai. Selamat mencoba. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan di-share.